Республиканың национальнай паза территориальнай политика министрі Лев Сафьянов тоғыс хоостыра аалларҷа чӧріп, чоннаң тоғазарын узаратча. Пу наада Асхыс аймаандағы Ис істіндегі ааллар чуртағҷыларынаң чоох алызарға ол ӧнетін чӧрген. Сағыссыратчатхан сурығларны министрге кӧстең кӧске читірерге орындағы ӱлгӱ туразынзар кӧп кізі килбеен. Специальный военный операцияның сурығлары, хайда пістің мобилизованныйлар, я, анда кічіг чоннарның сурығы полған, паза по социальной поддержка хоостыра, опекуннарға, вот, сурығның хоостыра. Ну, мында тоже хай пірезі федеральный компетенцияға кірчеткен сурығлар. Аннаңар ол сурығларны надо инициатива хоостыра кӧдірерге. Анда и Верховный Совет, мин сағынчам, айғазарға кирек, и правительство айғазарға кирек. Ис пилтірі аалның чуртағҷызы Светлана Карамчакова ӧкіс олғаннар паза оларны ӧскірчеткен іҷе-пабалар сурығларын кӧдірген. Оларны пӧгіп пасха министерстволар айғасчалар. Че Лев Александрович килген кізілерні ситкіп тыңнаан, прай танығларын пазып алған. Ікі пала ӧскірчем. И олар хаҷан пенсия парза, ниме, саналбинча. И ол сурығды кӧдірерге, ну, мин уже пенсия сых парыбысхам. Пасха кемнер пенсия, ну, ӧскірче палалар че. Оларға туза ползын. Кӧдірзіннер ол сурығды. Ноға ол, ниме, стажха кірбинче, ахча тӧлелбинче, ну, пос кізілерін алзаң. Паза пенсия парчазың, пала саналбинча. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы асхынах саннығ чоннар праволарын арачылапча, чоннар ынархазы ӱчӱн нандырча, орындағы ӱлгӱлернең паза халых пірігістерінең палғалыс тутча, оларның аразында аймах марығлар иртірче. Иң кӱстіг, иң артых социальнай проекттерні чуртасха кирерге ахчалығ хабазығ пирче. Пӱӱл сыйых чыындызы ікі хатап ӧс парыбысхан. Оргкомитет ирт парған, протокол читір пирген прайзына пістің министерство. 27 февральға кирер, ам піс заявкалар аларбыс, проекттер кӧрербіс, анаң эксперттерге пирербіс. Ну, анда чон аралазарға кирек иди. Инициатива полча, хайдағ тоғысты ит саларға. Пістің Министерство национальной политики уже пирібіскеннер піске старт на лучший социально значимый объект. Піс ол конкурста араласхабыс, олардаң хоостыра піс вот мына спортивная площадка пӱдіріп алғабыс. Ам пу чыл пістің уже пасха пӧгін турча, проект піс уже тимнепчебіс, документтер тимнепчебіс. И, наверное, уже 23 соонда уже парабыс, олар салды документтер уже прай пар, пирібізібіс. Ну, анаң уже анда комиссия кӧрче. Мындағ тоғазығлар пу неделя тооза апарылар. Мында республикадағы чонның сағыс-кӧңнін піліп алар оңдай пар. Наталья Табакова, Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.